khangno ZRA sung pana beng zuak beng khoih na theih uh a leh zu bel phamawh kei. Zu bel zat mah ding. I Zo ngeina hi. Number 4 zuak limlim na theih uh a leh makai a koih kei unla hi un. Tua ciang Zogam taksing India ah a nawn kha makai a om a leh makai a zong phiat kha lel un, bot kha lel un. Kideih lo hi maw. Zogam a it hiang na cih leh India hi ta leh Kawlgam hi ta leh i Zogam a kigom khawm ahih tak cianga tua pen i gam singte kep ding, sum zonna hih ding hi lo. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu i ngei le tuni June kha 25 ni in ah Chin State sung Zogam sung thuthang pawlkhat genna nei sung ni. Tua khit tak ciangin ah Pu Moses in ah ZRA makai hi ta leh a limlim in ah ZRA te sung panin ah sing zuak beng zuak cih na theih peuhmah uh le pen hih a zuakte i panmun panin ah khawlsak ding hoih hi. Hih bang gamtatnate pen hoih het lo hi cih amah i muhzia a gennate ngaisuk khawm ni. A masa in ah thuthang i gen ding ah ahih leh Mizoram Champhai myo a zu kham in ah a ut bangin ah om gawp Kawlgam mi nihte pen YMA in ah Kawlgam lamah hawlkhiatna nei hi ci hi. Hih tawh kisai in ah Mizoram State Champhai myo galtai in ah om ahi Kawlgam mi nih ahih leh pen zu ne in ah a ut bangin ah gilo in ah om gawpna hangin ah June kha 28 ni a nunung pen in ah inn lam ciah kik dingin ah YMA te in ah sawlna a nei hi ci hi. Hih Kawlgam galtai mi nihte ahih leh pen a Chin State sunga Falam myo panin ah galtai in ah om ahi Lamra Thrama kum 27 le Maka Thanga kum 20 te ahi uh hi ci-in ah Mizoram media te in ah suahsakna nei hi. Hih sanggam mi nihte ahih leh pen Champhai myo a paisa June kha 22 ni in ah zu ne gawp in ah van le na khawng zong suksiatna, mite khawng pen lausak cih bangin ah omna hangin ah YMA te in ah thupiakna hih bangin ah a nei ahi hi. A paisa June kha 18 ni in ah zong Champhai myo Nayu Champhai Helipad veng sunga galtai in ah a om ahi zu ne in ah buaina a piangsak Kawlgam mi khat zong YMA in ah hawlkhiatna a nei khit ahi hi. Mizoram sungah galtaite a ut bangin ah omna hangin ah Mizoram mipi kipawlna tuamtuamte in ah huathei mahmah, nawngkaisa mahmah ahih manin ah hih bangin ah veng sungah zukham in ah mipi a nawngkaisak peuhmah pen hih YMA te khangnote in ah hawlkhiatna tu lam ciangin ah hong nei ziahziah ta uh ahi hi. Ei galtaite pen galtai hi hang, lengla pak hi hang, hoih takin ah om ding hi. Amau hih bangin ah hong omsak pen lungdamhuai ahihna pulak ding hi cih bangin ah om zaw lo in ah ei galtai mipite pen a inntekte sangin ah gilo zaw, a inntekte sangin ah ut bangin ah gamta zaw cih pen hi thei lo hi. Tua teng mah in ah zong hih Mizoram te in ah galtaite pen a deihmel nawn lohna zong hih teng hang mah ahi hi. Tua ciangin ah a banah CNF galkap bu khat ahi Biak Ling pen June kha 22 ni in ah si hi ci-in ah a kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah KIO, KIA te lam panin ah dahpihna lai pulakkhia uh hi. CNF makai ulian khat ahi Bumuci galkap bu Biak Ling pen kum 62 a pha khin khat hi-in ah June kha 22 ni in ah hong nusiatsan hi ci hi. Hih galkap bu Biak Ling pen hong nusiatna hangin ah KIO te lam panin ah dahpihna lai, dahpihna a innkuanpihte hi ta leh hih CNF te tawh kibangin ah dahkhopna, puakkhopna mah dahpihna kong pulak uh hi ci hi. Hih galkap bu Biak Ling pen hih Tawlanzi Revolution hun sungin ah thunei mahmah khat le a makai mahmah khat ahihna dungzui in ah supna lianpi khat ahi hi ci-in ah KIO te lam panin ah amau i zahtakna pulak khia hi. Tulaitakin ah Kawlgam buaina revolution tawlanzi pen a man nai lo hun sungin ah hih bangin ah nusiatna hangin ah galkap Bu Biak Ling pen a CNF te a dingin ah supna lianpi ahih banah KIO te lam panin ah zong a man nei makai khat kisum ahihna dungzui in ah na sak mahmahna le zahtakna ka pia uh hi ci-in ah KIO te lam panin ah lai suahsakna nei hi. A paisa hun in ah hih CNF te pen amau KIA, KIO, Kachin galkapte tawh kizom mahmah ahih manin ah tua bek tham lo amau i sang ngiat ah zong honpi khat mah CNF te om tuak mawk hi. Tua ahih manin amau hih bangin ah KIA, KIO te lam panin ah lai a suahsakna hang ahih leh pen amau pen kizopna lianpi a neihna dungzui in ah hih bangin ah lai suahsakna mate amau i dahna lai a pulak khia uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Tedim ah pen khuamakai nu le pate i hanciamna tawh sang kihong zo in ah sang a kah pen sang bup panin ah 10,000 val pha hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Chin State Tedim myo ah pen June kha kal thumna panin ah June kha kal thumna ciangin ah sang ap mimal pen sang 71 panin ah sang kah 10,345 pha hi ci hi. Hih bangin ah sang kihong kihonna a hangpi pen ahih leh sang naupangte i nu le pate in ah a ngetna uh hangin ah a kihong thei ahi hi ci-in ah Tedim ah om khat in ah pulak khiatna nei hi ci. Tulaitakin ah sang a kihonna a hang a genna ah khuamakai nu le pate pen thupi mahmah in ah bitna ding tawh kisai in ah a nu le pate i hanciamna om lo hi leh pen sang khawng pen kihon theih nading thu le la pen bangci dih a nu le pate mate mipi a diakdiak a tomin a gen hi lehang pen mipite i amau kah nuam ahihna dungzui in ah sang a kihong thei hi bekin ah mipite lam panin ah sang hon nopna mate nu le pate lam pan hih bangin ah panpihna om lo hi leh hih sia siamahte i makaihna khawng tawh pen a kihong thei ding hi lo hi ci uh ahi hi. Sang siamah siapite pawlkhatte pen bangci dih a sang khak un, sang kah nawn kei un cih bangin ah laipiakna khawng zong kinei cih khawng kiza hi mah leh tu ciangciangin ah pen sang pen hoih takin ah pongman takin ah ngeina bangin ah sang kikah thei hi ci-in ah Tedim a om mi khat in ah pulak khiatna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah nung deuh in ah PDF Zoland te lam pan maw amau i sang makaite lam panin ah sang kah loh ding, sang hon loh ding pen gen uh hi mah leh mipite i nu le pate i ngetna tawh kizui in ah sang hongsak hi a ci zong om maw. Hih vai tawh kisai in ah tuni tan ciang dong pen PDF Zoland te lam panin ah khakna lian om nai lo uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Zogam ah mun nih ah pen SAC te in ah jet fighter tawh bom khiatna nei hi. A masa in ah Khaikam huam sung, Khaikam sai kikepna ah pen June kha 22 ni nitak lam nai 4 kim pawl in ah Khaikam panin ah tai 5 a sai kikoihna mun pen SAC te in ah vanleng tawh bom khiatna nei mikmek uh hi. Hih bangin ah bom a khiatna hangin ah kum 16 a pha pan sai kepna ah nasem numei khat in ah hong sih lawh in ah tua ciangin ah numei khat mai zong nasia takin ah liamna ngah hi. Sai kikepna gei ah pen Chawngku lei om hi in ah hih lei ahih leh pen Tedim tawh kizopna lei khat ahi hi. Hih lei pen a kap hi dingin ah ki-om hi, bang hiam cih leh hih lei ah pen a thautawi pawlkhat om hi tuak maw, kuate om cih bel thei lian khang in ah tua hangin ah a kikap ahi hi ci-in ah a ki-upmawhna om hi. May kha 22 ni in ah hih bangin ah thupiang tawh kisai Khaikam a khat in a genna ah pen nitak lam in ah vanleng khat hong leng in ah Khaikam lamah lengto in ah a sawt lo in ah bom puahkhapna kiza hi. Koi mun koi laitak hi ding hiam cih pen a thei lian lo hi ing ci-in ah Khaikam a om khat in a genna nei hi. Tua ciangin ah hih vai tawh kisai in ah hih Kawlpi panin ah paina lampi pen hih bom a khiat hun tawh i etkak tak ciangin ah nitak lam hi ta ahih manin ah hih a site pen Kawl lam ah lah kipuasuk thei lo ding geihkhak un ahih manin ah hih a si pen i luang le a liam pen pimpih lamah kipuak to hi ci hi. Hih a si pen i luang ahih leh pen June kha 23 ni zingsang lamin ah lei ah phumna kinei khin ta hi ci hi. Hih a liam numei khat ahih leh pen a khe ah thautang nen, thaupi nen om lai ahih manin ah Kawlpi ah kilakha ding, mate Kawlpi ah kibawl ding in ah lampi hoihna ciang khuasung mite in ah khakna puakna kinei thei hi ci-in ah pulak khia uh hi. Hih hong nusia khangno ahih leh hih sai kikepna ah nasem dingin ah amah bek a pai ahi hi. Tu laitakin ah ama i nu le pate pen phone line na siat lohna hangin ah bangmah thu le la kizasak thei nai lo hi ci hi. Tu laitakin ah galvai hangin ah Kawlpi le Tedim lampi pongman pen kitawn thei nai lo in ah hih pimpih lam pen a kitawn ahi hi. Pimpih lam i tot tak ciangin ah hih sai kikepna gei ah hih bom khiatna kim maw, Kuanchang lei pen a kisia cihna zong a hun a kikhiat hun laitakin a kigen hi mah leh a taktak ah pen bangmah ci lo hi ci-in ah a tawn ngiat mipite khat in ah pulakna nei hi. Khaikam panin ah Tainga gamlatna a om lei khat hi in ah, dena i gensa mah bangin ah hih lei pen thautawite omna hangin ah a kikap hi ding hi ci hi. Ahi zongin ah hih lei pen kha lo in ah sai kikepna phual gei a khakna hangin ah mi khat in ah hong nusia, hong nusiat lawh ahi hi. Tua ciangin ah SAC te mah in ah jet fighter tawh Thuklai Lamka Thaumual ah bom khiatna nei hi ci hi. June kha 23 ni nitak lam nai 5 kim pawl in ah Kawlpi le Tedim kikal lampi tungah om ahi Thuklai Lamka Thaumual ah pen SAC in ah vanleng tawh bom khiatna nei in ah, hih a khiatna hangin ah numei khat in ah a nasia lo lo liamna khat ngah kha hi ci hi. Hong kahto vanleng a jet fighter ahih leh pen a bom tang pen guk pua dingin ah ki-um mawk hi. Tang nih ahih leh pen hih Lithan Kong a kicihna maw, Thuklai Lamka ah khiatna nei in ah hih a puahkhapna hangin ah numei khat in liamna a ngah ahi hi. Hih bangin a liamna a ngah tak ciangin ah amau tawh kinaina zato khat ah a kipuakna kinei thei in ah a lunghimawh huai lo hi ci hi. Tua hi in ah hih bangin ah bom a khiatna hangin ah ki-ummawh tak ciangin ah tu laitakin ah Kawlpi panin ah hong kahto Theizang khua nuai lam mate Muimualpi a SAC te pen hong kahto suaksawm ahih manin ah amau i lampite pen a siansuah hi kha dingin ah ki-um hi. Tua hi in ah hih SAC te pen zong kibehlaplap a ci zong om maw, pawlkhat in ah pen a mawtaw tawh puakto ziahziah pong mawk in ah, pawlkhat ahih leh pen a omsate pen khe tawh ciahsuksak, khe tawh ciahsuksak kik a ci zong om maw. Ahi zongin a kibel a mute i gen maw, koici dan maw cih bel thei lian lo. Ahi zong bel a kician mahmah pen SAC in ah vanleng a mi pen puak behbeh cih pen a kician mahmah hi. Tua hi in ah tunai huam sungin ah zong a kidona nasia lua cih bang hi lo hi hangin ah kido kikapna om zelzel, a liam a bai zong om zelzel tuak hi. SAC te in ah pen a drone khawng zong limzat mahmah in ah kidona zong pen hi hangin ah maw, a do a dalte lam panin ah nawngkaina zong tampi tak om ahihna uh zong genna nei uh hi. Tua ahih manin ah hih SAC te pen amau a dalte lam panin ah khahsuah kha mawk le pen Thuammual PDF Zolente lakna sa le Taingen season te i omna pen hong sut kik zo mawk le lem het lo ding ahih manin ah dal cihtak manin ah kidal hi in ah, hih gel hong la zo le pen CB in zong Tedim kap ding pen hih gel a zawh loh vua kap ngam lo ding ahih manin ah Tedim kap ding zong sawt lai kha thei dingin ah kigen hi. Ahi zongin ah amau sawt a hun sat to nawn lo in ah Tedim hong kap veve diam cih bel amau bekin a thei in ci-in ah, ei ummawhsak hi le pen hih hong kahto SAC te pen dal na ciang hi lel dingin ah a paito zawh loh nadingin ah khak cihta khak ziau dingin ah, tua kal a Tedim kap ding ci le zong bel amau thu bel hi sam in cin maw, amau pen diakdiak PDF te pen makai ding ahihna dungzui in amau bang dan a hong gelto ding hiam cih zong a lunglut huai khat hong suak in cin. Tua ciangin ah a banah PDF Zoland, ZFU te makaihna tawh Zogam sunga min kicim, lam kicimte pen siansuahna nei thei uh hi ci hi. Khuasung mincimna pawlkhat le Tedim lam paina Sozang, Mualkhang, Tuitawh, Kapte le Saizang lampi kicimna munte June kha 23 ni in ah Zomi Federal Union, ZFU min tawh JCB lamto set kicial in ah mipi in lampi nuamtak i zat kik theih nading kihanciam mahmah laitak ahi hi. Sumpiak khat zong khuanu khuapate kiangah kingen lo hi ci-in ah ZFU te lam panin ah laisuahna pulak khiatna nei uh hi. Hih bangin ah mipi phattuamna ding na a sem makaite pen thupi mahmah hi maw. Bang hang hiam cih leh khuasung mite in ah hih bangin ah lamzik set khawng cial ding hi lehang pen nai khat teng nih teng thum kimkim bang hi mawk ahih manin ah a baih het lo ding thu ahi hi. Kipawlna khat in ah hih bangin hong sep ziau tak ciangin ah khuamite pen a kilungdam mahmah ahi hi. Tua ciangin ah a banah Zomi National Party ci-in ah maikum tak ciangin ah SAC in ah kiteelna bawl sawm ahih manin ah party thak a phuan thak nuam peuhmah pen sapna nei in ah Zomi National Party ci-in ah Zomi min vua in ah party khat kiphuan thak hi. Hih vai tawh kisai in ah a kiphuan thak pen hih SAC in ah a sanna mite thukhun tawh kituak ci-in ah san thakna, a letkhanna ci-in maw Kawlpau in ah a sanna nei in ah hih vai tawh kisai in ah SAC in ah mekuang lui thei, kiteelna bawl thei hi leh zong hih Zomi National Party te in ah koi ah mekuang lui sawm hi mawk ding hiam? Cikha bek ah lui sawm hi ding hiam mate? Hih bangin a lui leh zong pen a Cikha ten bangci dia sang zo ding hiam cih zong lunglut hoih khat hi lai in ci-in ah tua bek tham lo hih Zomi National Party a kua teng kihel a, kua makai mate, a mi kua teng cih pen tuitan ciang dong kithei khia nai lo hi. Ahi zongin a pulak khiatna bel hong nei sam in ci-in ah hih bangin ah a National Party, party thak i phuatkhiat hangin ah bang phattuamna om ding hiam cih zong a lunglut huai le a ngaihsut huai thu khat ahi hi. Chin State sungah mekuang lui theih nading, hih bangin a kiteelna bawl theih nading pen Tedim le Khalkha bek hong suak phot in ah Tonzang hi leh pen ZRA te makaihna hong suak kik ta in ah amau a ZRA te omna pen hih Zomi National Party in ah mekuang lui mawk leh pen SAC tawh kipawl cih pen bangci dia gen lo a zong a kithei thei ding suak ta mate, taktak a kipawl kei pial zongin ah hih bangin ah hih bang hun in ah mekuang khawng koih mawk vua leh pen lem het lo ding hi. Bang hiam cih leh a sawt lo in ah Tedim kila hen la Khalkha kila leh amau Khalkha, Cikha bek tawh koici kalsuan zawh ding hiam? Tua ahih manin ah hih Zomi National Party i neih manin ah phattuamna i neih luatna sangin ah, phattuamna i neihna sangin ah maizumna le kikhenna, kilemlohna a piangsak zaw dingin ah kei bang lamen zaw ka hih manin ah hih bang party thak tu lai dih ding ah a siaute mate, SAC tungah a puakte pen kei bang khialsa mahmah ing. Tua lo thuthang i gen ding hot news lua om kei in ah, tu-in ah a banah Pu Moses in ah ZRA te i gamtatna dik a sak lohna, hoih a sak lohna a gennate ngaisuk khawm ni le maw. Ei Zogam sungah ZRA ten Zomi galkap ten ah CNA tawh a kipawlte pen ong kap zelna, Tonzangte zong a kap nuam hi lo, a kap zelna bang hang CNA te pen no i lubawkpi na hi ve aw. Lubawkpi hi na, amau ong control cianga Zosuan Zota teng khempeuh kipawl gaina Zomi galkap ZRA te ong sim zel na hi ve aw. Tua hi cianga ZRA te zong a meidawi zong hi mah, hang zong hangsan lo ci mah ni, dik mah. Guallel a tai den cih zong a tamzaw in gen dik mah. Bang hang, mipih sapih ci-in ah amau ong khawikhawi in ah hih ngam lo. Tua pen gentehna CDF Tonzang bekin zong ZRA kap ngam lo na hi ve uh mate. KNA ten zong, KNB ten zong amau guak bekin kap ngam lo ahi ve. Hualngo in zong amah guak in kap ngam lo, CNA ten zong amah uh guak bek in kap ngam lo, na kipawl ngeingai uh ciang uh a kap ngam bek na hi ve uh mate. Cih bang dan hi. Tua hi cianga i ZRA te i cih pen Israel tawh i a kisimmawh dan, gamdang mite in Israel a simmawh dan a, Zosuan Zota tektek in zong Israel pen hi lo, Zomi pen, Zomi galkap ZRA te pen simmawh mawk na hi uh ciang uh a na vek uh a kap huan, minam khat bek in kap ngam lo. Tua pen no hong uk pen kua e hiam cih leh Iran in a Hamas te khawng galvan a thauhpan dan a, a uk dan a, no zong CNA, CNF ten hong uk ahih tak cianga tua mana CDF Tonzang ten i na kapna uh a hang pen tua hi zaw maw. Zoland ten zong i na na khatna uh pen a hang tua hi zaw. Tua hi tak ciang Zomi tektek na hih leh gam it tek hi ve hang mate. Gam it tek na hih leh India gamgi zul ah i sing pen India lutsak lo di hi lel lo maw. Kawlzang a lutsak lo di. I mipih kem ding, i khua kem di. Tua hi cianga no PDF ding na hi uh ciang uh a galkap na kap di uh ZRA tawh kisai lo, ZRA in CNA, CNF a kap di hi lel. Tu pen i phawk tek di. Ei i dinmun tek phawk leng e, Zogam sunga buaina om lo cih pen i phawk giugiau di kisamsai. Tua hi tak ciangin ah Zosuan Zota in gam it na hih uh a leh tua pen phawk un. Tua hi tak cianga no i mi sung panin ah bangci mi muanna bek tawh ZRA te dodo cih zong pen hi thei lo. ZRA te zong taizel cih zong pen hi thei lo. Bang hang? No i dinmun na kem uh koi lai, kua tengin no hong simmawh, kua tengin no hong kap huan e hiam? Mualkawi kapna teng zong kua teng kipawl gai a kap maw cih bang zong i phawk di. Tua hi tak ciangin kau nei kisungsia cih dan a, tuate tuate pa lo, Zomumung makaihna tawh ci, Zomumung puasak pongmaw. Zomumung in a cihna di a theih loh mana Zomumung in a pua hi lel e. Aman zong a lungsim ah ut nawn sap lo hi ve, ZRA kap nuam nawn lo hi ve, Zomumung in maw diktak leh. No a tunga tengin ah sport ten ah lim hih lua, lim uk lua na hi uh ciang uh a tua mana Zomumung pen min a dawkdawk hin, Zomumung in kap nuam nawn lo hi ve, a lungsim tak ah. Amah zong kisik ta hi, Zomumung zong kiphawk ta. Khut langkhat bek nei in a langkhat tawh Lai Siangtho tawi thei ahih lam pen tun kiphawk ta hi tak ciang. Amah zong hehpih huai e, Zomumung zong cih bang dan hi. Tua hi tak ciangin mihing a khial lo om lopi, kitheisiam di. Kua tawh kikop di hiam, kua tawh kipawl di hiam? Tun Israel zong, Israel kumpipa pen min deih lo, a gam mipihten zong a deih lo ahi ve. Mekhele zong 35 khawng khia bek ahi ve, a ngah bek ahi ve. A thu dan a, amah pahtawi di. A yang tutung galvai cianga bangci a pahtawi ong khang in ah, i 600 le gentehna 100 ah, 100 a pen 65 bang kah ta maw. Tutak cianga mi a dot a le pen tua Israel makaipa hoih na sa na huam a cih leh, 100 ah i 70% bangin ah Israel kumpipa hoih hi ci ta mawk hi, cih bang dan hi. Tua hi tak ciang minten khang lo, Israel te zong khang lo. A hiang Israel lak pana Iran te a dia a pang veve zong mi na om veve lai, sum thalawh a maw cih bang dan hi. Tua hi tak ciang i Zogam ah ZRA pen beng zuak, beng hih, beng cing cia gensiat cih taka na gensiat laitak un no e na gamtat thu bangzah tak hoih e hiam? Maw, ZRA te zong ken hoih ci tuan lo ka hi. Ahi zongin ah mawh hi ci tuan lo, hoih hi ci tuan lo. A hoih om, a hoih lo om, mi hi zahta lakah a ngeina i tua bel i phawk ding hi na sa na uh a. Tua hi tak cianga no i hih Zoland lam, sport lam pan ci se mai ni i na muan mahmah uh, a min bel thei se kang in ah i Cikha leitang khawng, Cikha singlam khawng nong dop kei ual ci, ci khawng bang e Tedim khawng ah i Zoland ah nong kipawl kei ua, nong hih ua leh ci e hia. Hin i a tui paihte khawng uh lakkhaksak di, a meikhau khawng uh botsat di cih khawng. Zoland i te i muan mahmah a mel kidawk lo a thugen khat om ahi ve. Tua i genna tua bang khawng kampau mawk. Zoland in suahtakna ngah zo nai lo in ah, Tedim zong luh zo lo ci phot mai ni. Luh zo nai lo in ah no guak in kap ngam lo in ZRA tawh ang kipawl ding na lau man uh a tua teng tawh cheinchauh ci ni maw? Cheinchauh mawk nai ve aw. Hi, no ngah nai lo in tua meikhau botsak di, tui hihsak di, tua maw no i democracy, tua maw independent na deihna uh? Hi lo ve. No ong pahtawite zong na muhdah loh di uh. Na it bek di, no ong pahtawite bek it di hi lo in ah, no ong pahtawi lote zong pen theihsiam kul e. A vom a kang kikhen kul lo. Amau ong pahtawi kei a leh a dang a pahtawi le pahtawi hi lel hen. No a di a sihna di ong tun kei nak a leh a meikhau bawhsat kul maw? A tui paih dawh khak kul maw? Mate. Suahtakna ngah nai lo in en meikhau botsat di, tui botsat di cih khawng i sak tak ciangin ah Zoland i a panpih tha a pia ngiat, a mel kidawk ngam lo a interview a bawlbawl pate na phawk di uh hi tengah. Tua maw democracy na deih dan uh? Mate, cih zong thum tem themkhat i kong kuppih nop e. A hiang, hih pen kei tawh kisai lo ka cih dia ka mipihte hi mawk na hi ve uh. Kei tawh kisai hi ka cih dia la kei no ong uk hi lo ka hi ve. Kawlte dan le a cian ong pia, phawk theihna ong pia. Mate, cih hi. Tua hi tak ciangin ah i Zoland ten ahi zong, CDF Tonzang ten ahi zong, ZRA ten ahi zong, i na phawk mahmah, no ong pahtawi khat pen haksatna tuakin bang hangin no don lo? Mate. ZRA te a pahtawi mahmah khat gen thei in khitui naptui tawh om in kap ngelhngelh in a nekna pen kibotsat lian ahih tak cianga ZRA camp pen sia hi. Tua manah sia hi. Ci leng zong khial lo. ZRA ten no ong support, no tha ong pia pen bang hangin nusia thei ne huam? Bang hangin za in mu in tel napi in bang hangin don lo? Zoland ten zong hih thu phawk un la, CDF Tonzang ten zong phawk un la, Hualngo ten zong phawk un. I Zogam a uk di pen ei Zo suan Zo taten uk di. Ei i mun tek a buai leng hoih hi lel lo hiam? Buai di na. Tua hi tak ciangin Zomi na cih leh Tedim, Cikha, Tonzang, Khampat, Kalaymyo, Tamu a huamte i ve. Tua hi tak cianga Zomi na hih leh na Zomipih a ciah inla na lungsim uh kihual khawm ina thu ngaihsun un. ZRA ten zong thu ngaihsun pha mahmah un. Hih za min daisiatna pen no makaite i kiciat loh man hi maw? Kician lo hi uh teh. Na nuai uate en lo, don lo. No sung panin ah CDF te a panpih, India pan hi ta leh, Kawlgam pan hi ta leh, no i sung mahmah pana zong, galkap sung pan mahmah zong thauhlanzi om mawk ahi, ZRA sung pana zong. Tua zong i phawk ni. Tua ciang no ZRA sung pana beng zuak beng khoih na theih ua leh zu bel phamawh kei. Zu bel zat mah ni. I Zo ngeina hi. Number 4 zuak limlim na theih ua leh makai a koih kei unla hi un. Tua ciang Zogam taksing India ah a nawn kha makai a om a leh makai a zong phiat kha lel un, bot kha lel un. Kideih lo hi maw? Zogam a it hiang na cih leh India hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, i Zogam a kigom khawm ahih tak cianga tua pen i gam singte kep di, sum zonna hih di hi lo. Sing at set ah Zogam taksing teng tun gai di hi lo. Manipur veng nuam sing at set khawngah taksing bekbek pon venvan di hi lo. Sum zonna zat di hi lo. Zomi kipawlna pana gamdang pana sum ong kikhak, a nektang uang kikhak kinken ahih leh tuate na zat di uh. ZRA te na phawk di uh ah, sing na kisap ua leh na kem uh ah inn lam a kul leh India hi ta leh, Kawlgam hi ta leh, phuk a at a na zat di uh hi. A hiang zuak di hi lo. Ahi na, hi na sa na uh. Tua pen phawk di. Tua hi tak ciangin Tu nong hih kei ua le pen gam it hi ong kici taktak nawn lo ding. ZRA makaite in zong phawk ding. Tua hi ciangin a makaite in na nuai ua te i gamtat zia zong na et ding uh. Hin number 4 zang maw, zu zang maw? Zu a dawn poi lo, zu a dawn khita ong kitom le vat ding hi lel poi lo. Aina, zu dawn di mi buaisak lo di poi lo. Zu dawn di na zu dawnte le a zuakte buaisak di hi lo in, buaina bawlte pen tua pen vat di hi lel, uk di hi lel, warning piak di hi lel. Tua a paizia Zomite in i tel het lo tua hi mawk hi. No na tate uk zo lo in mi uk mawk, mi nek zonna sutat mawk. Tua pen YPA te bang i phawk mahmah ding kisamsak hi. Hin Zomi makai hiang na ci a le tua pen zu pen kham kei un. Number 4 zuak un. No, zu pen kham kei un la number 4 kham un. A ci hiang ei genkhial maw? Tua hi tak ciangin no pen zatui sawta na tate uh si pen zatui addict pen phamawh sa loin zu kham kham khat pen mudah zaw maw? Tua cianga zu zuak khat pen a nuntakna a kivak theihna ding uh pen tua pen i haza inah tu in ong hih tak ciang no na number 4 uh khawng nawn lo na hi uh ciang uh a zu zuakte man mawk, not kha mawk, sat mawk ahi na. YPA ten na phawk ding uh kisam. YPA ten na phawk ding uh tuate kisam ahi ve. YPA ten na bang ci, na veng sung uh a va tawt gu man lo ahi na. Hi na sana uh a vok gu man lo, gas gu man lo, inn luhte man lo, bang hang? Amau tua teng tawh number 4 lei ahi cianga no lawm teng hi mawk ahi cianga no YPA ten man nuam lo. Tui le Meiteite na tawh i buai tak cianga kum 2003 lai-a bang i ta le meigong tagah teng inn mun nei lo teng a sanggamte huanga inn lamsakin, sikang inn lamsakin a lak banga bei ahi. Tua pen bang hanga panpih ngaite panpih din cin no kalsuanin a hianga Meiteite nawhkhakna inn mun awngte no pe nuam lo maw? Haza mawk. No tua teng zuakin a galvan lei nuam e. Na gilpi uh a di uh a, na number 4 zuak na di uh a, a zuakte na panpih na di uh a, tuate pe nuam lo. Ahina hi na sana uh a YPA ten hi thu na ngaihsun ta vo maw? No industrial khawng a siaktang kigumang, huang kikek, inn kilam tuate mu lo. Meigong tagah teng inn mun guan nuam lo, a sanggamte inn mun a leisak. Tua Meiteite na nawhkhaknate uh a inn mun pe un la pe ve uh a. Panpih ngaite panpih ahih le YPA ten bang hangin no number 4 zuakte man lo a maw? Bang hangin va tawt gute man lo a, bang hangin inn lua gas gute man lo? Mate. Bang hangin zu kham cih taka kham, bang hangin mi sat cih taka sat? Tu pen a dang gen kei ni. Gorian Road pana Nute Road kim a damdawi zuak pen a tawm pen inn sagih om mawk hi. Tuate mu ngei lo mawk YPA ten bang. Thang Cin Lian zong phadawm lai. A nuai a pa zong phadawm lai. A nuai a thumna pa bang zu zuakte khat nong post peuhmah le kong that ti ci lai zen ei. Na theina uh a no YPA te i tat cia. Ka nuih suak ta hi ve tu. Pasian thu um cin a. Tua i tak ciangin no i galvan leina pen bang hanga na thau leinate uh koi tawh na lei uh? Hi na satana uh a. Mihing maw, lungsim na a na thei veve hi. Pang langkhat hong bet le langkhat dawh in ci din no a tawl at at mawk ni. Tempa lo a mi nek zonna a tawl mekmek mawk nai ve uh YPA ten. Tua i ciangin Lamka sungah bang hangin guta tama vok na leng a inn ah ciang tawh kham lianga kalh lianga a vok uh mansak thei gige YPA ten bang hangin man lo maw? Panpih ngaite panpih un na cih uh a le, panpih dih na cih uh a le, tua kipan number 4 kham un la. Meiteite na nawhkhakna inn mun na zuak teng khempeuh uh tawh a inn mun awng laite ah meigong tagahte inn mun pia unla a inn lamsak leu cin YPA ten tua hi le Topan hong it lo di, Topan thupha hong pia di. Tua hi ciangin no mi simmawh di le bawlsiat di le na zawhthawhte bek uh nuah tuan cilsak mawk, tuan cil mawk. Zuzuak inn veng khatah inn thum inn li om in inn khat bek thei sese cih khawng Thang Cin Lian ten mate na theih dih uh. Tu pen na phawk dih uh. Ci ni, hizah ci ni. Hoih ing, na gamtat uh hoih na cih uh leh Meiteite na nawhkhakna uah inn mun nei zo lo meigong tagahte inn mun pia unla inn lamsak leu cin. Tuma siah YPA ten na sep hoih ngei lo ding. Khua sungah gas gu, vatawt gu a om sung teng number 4 bei lo cihna hi. Thau nan nei uh hang gal zo tuan kei nu, gal zo lo di. Hi leng Pasian min tong gen ing, gal zo lo di. ZRA, ZRO om lo inah YPA ten gal zo ngei lo di. Tu phawk ni. Ranva leinuai khawngah number 4 hihte giak tuate no not kha pong maw. A tu ci dia no bawl ahi ve. Zu kham cih taka kham in number 4 ni khata thum vei a kitep lo a, a kisut lo a hi thei lo. Zu ahih leh thawl khat za khat om thei ahi ve. A zi a ta gei sum 400 thalawh ten 250 bang inn tun thei lai. Number 4 thum vei tak cianga ni khata 400 thalawh ten ah kunza duh lai, bang lai, kuhva duh lai, sakhar duh lai, sikhar duh lai, khaini duh lai, inn pek khat zong tun zo lo. Ni khat 400 thalawh ten YPA ten na telsiam ding. A yang no phamawh sa lo e. Tua mana zu kham veve no i sum zonna khak hong kikhaksak leh zu zuak om leh mudah mawk, that nuam mawk, thah di tawh vau mawk. Khasiat huai lo. Mizawngte zong Pasian bawlsa mah hi. No makaite zong Pasian bawlsa mah na hi. Hi na sa na. Tua ih ciangin thu hong ngaihsun unla hong pilvang un. Hih ka gen tawh no thah dia hong um dih maw? Ngah lel. Mihing khat vei teitei a kisi dih hi. Ahi zong Pasian i hong ciangtan ni hong cin kei a le kei si tuan lo dih. Hong ciangtan a le la si dih. Nong that kei uh zong kei si veve dih. Nong that uh zong la si veve dih. Hih ka gen hangin nong thah uh a le la no koih ah vut le vai suak veve dih bang hang. Pasian thu, thu manpha i gam le minam a dia a genpa kai ve kei. No thu hong hilhpa kai, na sung thu hong phobula khapa kai. Mi simmawh bawlsia lua, meigong tagah gen theisak lua, khitui tam luangsak lua na hi uh ciang uh a YPA ten tua kong gen nop. Tua phawk un. Lungdam ei, tua zah ci ni. A thakin kimu kik zel ni.